hello guys, ingke norong haino hai ani YouTube channel o lamsukpio ingke asuk sal kedeng mani porebo se norok bai haino hai malai fio vlog rok khaije balok angke ang tabo bwkhanai khai tongo paikri sorinani paikri sonaring se phia do haben ang tabo mai choknai iko fan bai naidi norok ang mai chokmani botei khe chok tini markhe lengnai kam bo kwbangma bolangki mairang nakha tabo chok sinai hingke ko yang naidi fan berajak hingke tai komo khe mai chok jaigya gunda ganang bosta o ko gundak bo kwbangma hingke mono ang tabo fan ni nobar bai khe gundak ni gundak tei mairum ni mairum side khaini ta hingke ko ang tabo chogoi tongo bahai ke choknai nari ko haike fan bwskango rokha hingke gundak bai mairum alada wngthango hingke tabo hingke ang kisa ko leng khabisma sakanene achukene ko tuinna nai tung hingke haino hai ko chokphinai nogo borok kri bela amabo mai porna thango ke kei boy school thango tini program tongo ani tini kaisa admission janai tini ani BPM show happeno anglia 25 ong sinai hingke babu bo nogo krai onyo jaga thango tibandalo hingke ang no saisung nogo chikon sabo school thango hingke nogo to kep kring ke ba ama pailaya hingke ama nogo krai mairum yang chok jaigya hingke ba ang fan bai chok tong khata tapu fan bai hingke waisa waine chok pheno mane ke nobar bai kobon khake gundak ni gundak tei mairum ni mairum siding thango baling bai ke to onek bar chokna nango yak guru bai thango omon ke ko haino logo kinse soho sai ni thangta yang baling bai basuk chokna ring nekna hingke mai friend jangai rok tongo hingke wapi rok wakhake ang saisung bai ke tisai mana ba abon bagi lamliya tok rok onek saphayo hingke kosto ngo nogo saisung pailaya yang khake ke gan mami rok songjaya ko hingke ang se kai pai ke musongnai musong pro phunga norok tawan sudi je kam khaimani rok phunugo hingke ang selaro ani blog khaije ke balokha onek balokha ya ke bai ke yang gesado tabo yang dia berat tisai manom chu haike video rok khaije ke balok suka hingke ani time rok bokroi jora krita hingke selaro kisa video khakai pai ke edit khaina selaro hingke ba video delete khakai pai automatic khaino ang hingke tini ngake khaisini tini hinai wan sukon kata video blog hingke takon kita ang chogoi tongo ma chogaya ko ni bang malai hepen nong nai tona video ro paki jara tai ni sa te like tai jara tabo kono subscribe khai ko hingke please subscribe khai di nong te kita katal video nai ba hingke tai nor comment khaisari popte video nai dai ge comment bu khaisari ago mairum chokmani mo buddhi kaham da hamya sala norok na baling bai chokman da kaham na fan bai chokman angke fan bai jala kugu khai khane ring eta do bisi kok salaya ni kam boyang loss time loss mo muki konaji mairum ko pura gundak tei ko fan ke hakir ke naji pai ke thang gundak ni gundak naji norok kaham ki ko gundak ta tongoro guys mai chokmang se mui songna naijao ko ta khumbutui koita tongnai dingke taboro 10 ta suk songoi risin tampat ta khumbuti mangsi rugui rinai guys munang tabuk rugui riganai nai tongri ang tabuk thabo se boxai ruo gas bo pai thangka thabo ma songo agin borok to thabo ma sumani shoi ma chao kerosene bo kuroi ang pro kosto ke hor masung suga rabat scrape bai se masung ang hor no ni hor burum sung khabla himding ge tapuk khaklo khaklai nai bo khaklo no khaknai sido ding sakni yan hor thui to kobla sa nai na tabuk be sai to kotma kaisangka nadi ke babun juta kajak bura rungni mosor uthite or kaisang puthai kotma nukha nadi bom to nau thamura ora gen khumba na senang nang wasi phunungja unda khakma jano ki thanda nungka kusang barka
orang ki cakmara kolok zat ma ang tini no wi yor kaisa omuna ang chicken bai chanai thokjo ang to ban bai ke cakmara no sabcheni pias sangjago borok kini no chake mix khainai angke ang tamo no khaknai tabo khunke to khaklo khagai tongo bubak motor sini motor ni khakmayang to bom to bobang mani besak motok tongkha pawo yago hongke ko ang tabo khaklo khagiti fekya bom to bangmani sirigoi tongo sirigna rengya haipanaso je sirigman siriga kamki sirigmali angke ko tabo angke to haino chachuya haino helabui nei ri kha tabo mona moi borok boksaini somari chinaita tui rok gari bai khamon ke tabo khuknai tei koron ki ko khaklo moi borok boksai ka tabo mono kolnai putu bush tongkha nia tokti bosai abo takhum butui ge bono mangso kisa bada siri ri naita mobile tujang bagai yang kolimi yang tokha chane borang yak muta thong siro guys ingke sari kaham jotona no kolom tiro phaijak makya chichiri kholna phaijak sara 4ta baji tongkha chichiri khoile balo kha iko cherai chichiri sang musung mochela to tei phono mukai teng kholnani shok tong chichiri bangmani bo ama iko bangmani nari bahai nari kabang mak khrangai tong soble umteke hingke chung kana ibodong chaklong bai tabo oro chichiri kholoi tonglayo borok kabang mai kheto yang rogo background han kes truck tarok choi tongo amasong ke side facing mai bori tongo phunongnai narono nana buri nyai thung tong puri photo kaisi mo no nana bai nunga ko mokang kholok di i bai market laisi jagui ko mokang mo thukloka sela kori ki ko yang mona laisi jago bo makeup phul jagya nei hera na norongi makeup phul na ge buri nyai thung tong hera o mokang sa kolo pasi bule au ta mai ki se buri nyai na o i nana ani blogo 2-3 bar kakha hangari puru kaisa ani budung chaklong kake jesa puru pono bui kam khake ke bo help khayo bo rengthung rengya thang tabo bui mai iko ali phuitong man wi se bo haine ali ro phuitongo chichiri kholna hani bobo sana logi sano jesa pono kam khaide ingke bo logi ro bo rengthung rengya thang hingke tabo hingke ang mai kisa bori naina muchongo hanai borei tongo ama songno kisa logi riwoi ama songno sawe ke ba srungnai ke srungdi hinai heba nangora kisa bori tongka ta borno muchung ke ba hingke pila pur ke rosa othing no heba na satong kapra rogo bor pro onek kosto no tabo kisa sal thanda bola aman bagai aram nang to kata bori nye bisma rok sakogo mai bor manibo hingke nokharok somoi tongkha chung nogo thangsinai nogo borok gri kam paili hingke inko chikonsa khasigo angbo ma khasigo pin bodala hingke tabo iko chini chichiri asukman kha gobang ma hurok tu tamun chida jokta mama kesar baki Omo tahu angkelai mana nari mau menuju. Apa tadi kah? Ang semuanya nak tahu semuanya chan. Anak kelai mana pun menuju. Ini tahu nih pakai. Orang kelai kita. Hati nih. Salam omo tamang sa. Hingke guys iko wati wai tong suka jeng no ko sok wai wati wai rika hingke tei thaisingo ang kelai ri ruang phai tong puro
himanya yang cisiri wa video khai tong so washin pukiri kana klai ro ke ki manai khata ke ba tabu ke wati wai tong suka ke tini ni video asuk jara to no ani video bahayeng jaka comment khai shati watai jara ro sai tong ka salbo thangka ke ba